Karlitang Rosmitiron pi apran charmude da puthak a hokpet kang sai ponja phan kra atum pherang keng nu pen lam thei chapaklan Karbi rong sarami tumpen ninia prang phuluni jengren be arong along ning ka chahang alam pen kupiko son penoni Karlitang Rosmitiron pi methang kok tha chupidat si pini Karbiang long angkang chathang tuklo La soputhak kra tumpen tami hin apin so longkitimung arong along rongasar lapen Karlitang Rosmitiron pi atum rongasar atum pen chingki chathan pon pen a hok pet kang sai ponja phan pherang kyang nu Karbi rongasar me phu dharma singh teron pen lam thi paklang phu athi nitum kra pen lapuson ke wangjilang arni lason ahuni ke padupon pe da jia phansi mathapon luputa ningje News Desk Report News Fast Karbi เดี๋ยวละภาษีพลังเกี่ยวไม่ลองเลยตัวปีนี้ดักการจะว่าลำเทกลาแล้วกระดำจังนี่อัปรังรสมีเตรอนปีโพลูนีเจงกันเบียร้องรับเป็นเกลังเลยลงกิติมูดูรำละบวกกอกอลองอลังตัวอันนี้ก็จะห่างแกนจอกก็ส่วนน้ำบงอลัมก็จะลองติดดูโลนี่เพื่ออลังเลยสิตามีอารมณ์โซบังแกalang dia pan dam jilo la silaso apu thak alam iltum karbi anin supimar bang hutin abang phitum stame murason thak ka bida ja phansi ni tum pini karbi rong saramai tum sodak chingwai ponlo rasi la solam klar itum sodak pen karbi rong sara amai pen stame ingsai pon ja phansi pini itum dak chingwai ponlo la pen ke la arong ni arong sa tupan si alang tum kang sai aphan ki cheng pen ki jut itum karju ponji ha so teng ben si ki chok che bang khu aphan stame so dak pen action en nang ma tang te lang le phan rong pen stame jong si ki chok che lilit du kok kulot te arong tina atum stame alang le phan ke ini ke kham ke asai ta den kok du kok thai la si ini litum la media madang te pherang kyang no sodak pen tum hangkang sai phansi ini kadu ka we kar byang longrat kar bi ching hona rak tum hang tame da me pherang ke anglo pe tum paklang polo pasi kadu wes tame da so puthak bang ke ni sen pen hokalam ke loi phan tap kacharap kachutu du pu ning ke pensi nang tum kadu phan ta kadom bajul kadu